Teeb meem loj heev na hnub no na. Tus tswv tsheb yog lub tsev no, nws nyob ntawm mos kaum no xyaum tsheb. Xyaum ces mus pluav nws lub mos kaum no ya tag los pluav lub tsev no tshab tas li na. Tshab tas thiab tseem pluav rau yim no ib tug xeeb ntxiv sab heev tsis paub zoo li cas tseem coj mus tom khoom no lawm. Tsheb los kiag ntawm no, neeg tsheb nyob no na. Los kiag ntawm no pluav lub tsev no tshab plaws sab puag tod, nyuam qhuav muab lub tsheb thaub tawm sab nrad xwb na. Tus me tub sab heev tseem nyuam qhuav coj mus tom tsev kho mob lawm na. Teb lub sab li no pob tw no mus pluav lub tsheb loj tod thiab mam nres tau na. Lub tsheb loj tau tawg tas thiab hos, yog txhob muaj ob lub nres mas ntshai dua puag tom tsis yooj li lub. No, pluav muaj ceem heev, lub tauj tsheb mas nres ntawm no xwb os, tab sis pluav tauj tsheb dhau puag tom no thiab mas lub tuaj pluav li mam nres tau. Thiab tseem muab lub tsheb peb ceg no, peb lub los no pluav los tsoo lub pob tw no thiab na, lub no thiaj li txav tau mus puag tom ub thiab na. Cov tsis tau muaj tsheb mas txhob maj yuav tsheb, tsis tes teeb meem zoo li no mas tsis paub yuav cas, kwv tus me nyuam puag tom tog tsev puag tod los poob rau ntawm no no na. Mas li mam los khaws tau tus me nyuam no mas tsis paub xyov tus me nyuam zoo li cas lawm na, tseem nyuam qhuav coj mus tom tsev kho mob lawm.